amazi kugira neza urengane muri byose urangira abarusha n'abato bato ugatabara beruye n'abakinyizwa ndagushimiye Avez-vous l'impression d'explorer le monde? Holy Travel and Job Connect Agency facilite et sécurise votre voyage. Agence de confiance basée à Bujumbura, avec des branches à Gitega et Rumonge, nous sommes spécialisés dans la vente de billets d'avion vers toutes les destinations, l'assistance complète pour l'obtention de visa de visite, et spécialement pour Dubaï, le permis de travail et le visa de travail. Votre projet commence ici. Confiez-nous vos ambitions, nous nous occupons du reste. Holy Travel and Job Connect Agency pour un monde sans frontières. Contact pour informations ou affaires. Téléphone plus 257 67 88 0 251 plus 257 64 37 32 56 ou bien sur notre adresse e-mail holytravelagency8@gmail.com ou nous visiter à l'adresse Avenue de l'Université, Hôtel de Ville, numéro 12, Bujumbura. Imana yarakunze Burundi rutiziganya. Iragabira sogokuru wacu Burundi igihugu ciza, igihugu c'amata n'ubuki, ngo akigabe kandi akiganze we n'uruvyaro rwiwe. Ico gihugu Imana yagabiye abarundi twasanze gisa neza na neza na kimwe Imana yagabira Aburahamu sekuru w'abemera Imana dusanga mu gitabo cyo kwibutsa amategeko ikigabane c'8. Ni igihugu ciza cane. Iki gihugu twatoranye ni igihugu ciza cane. Ni igihugu kirimwo imigezi, igihugu kirimwo amasoko n'amariba y'amazi yiburuka ava mu mibande no mu misozi, igihugu c'ingano n'amasaka kimeramwo ibigori, uburo n'umuceri, ibitoki n'ivyamwa vy'ubwoko bwose, amavoka n'ibigazi bivamwo amavuta meza, ibinyantete, ibitemba ifu n'ivyamira mu kuzimu. Ni igihugu koko c'amata n'ubuki, aho umuntu ashobora gufungura atarinze kubisumira hanze. Mu gihugu c'u Burundi nta na kimwe kihabuze. Ni igihugu c'imisozi n'imibande kandi kivomerwa n'amazi y'imvura iva mu ijuru, nk'uko nyene Imana yagenekereje bene Isirayeli igihe bariko barataha mu gihugu Imana yabasezeranye kuzobaha. Ni igihugu kirimwo amabuye y'ubutare bwiza kandi bw'ubwoko bwose. Ivyo mwaraye muvyiboneye muri uyu mwaka, kuko niho Imana yatwuguruye amaso iratwereka, hanyuma turashira ahabona ubutare bw'ubwoko bwinshi tutari tuzi ko buri muri iki gihugu cacu. Tumenye rero ko turi kw'isezerano, isezerano Imana yahaye Burundi n'uruvyaro rwiwe, nuko mu gihugu tuzofungura tugahaga. Duhezagire rero Imana yacu kubera ico gihugu ciza yaduhaye, nico catuzanye uyu munsi. Iyo Mana yaduhaye igihugu ciza koko iragahezagirwa. Reka tuyage ivyiza iyo Mana yamiriko iradukorera, iragahezagirwa.
ubu rero twaramaze kubona ko dufise igihugu cyiza kandi kirimo vyinshi, nico gituma tubishimira Imana. None ko turi muri ico gihugu cyiza, igihugu cyiza cyane, kubera iki tukiriko turidodomba? Twokora iki? Arageze ko rutangura kwiyumvira twokora iki ko igihugu cyiza twakirose kandi tukaba turi muri ico. Ubwa mbere bwobwo nuko twokwigenza nk'abana b'Imana koko. Ivyo navyo bisaba ko twese tumenya ico Imana idushakako. Ico Imana idushakako nta handi twokimenyera atari gusoma ijambo ry'Imana. Nanone ngo ivyanditswe kera vyose vyanditswe kugira ngo bitubere inyigisho. Aha dukoraniye ngaha ngo twibukanye, twigishanye kugira ngo Imana ntidukure kw'ijisho ngo duhere mu nzira tutari ivyiza vy'igihugu. Tuze rero turibukanya ivyashikiye abakera bagahera batabonye ibi vyiza turiko turinjiramwo. Ndetse n'umweranda Paulo yaravyigishije abanyekorinto aho yabagabisha abiganira ingene bene Isirayeli bavuye mu buja bwa Farawo, Imana ikabacisha mu bikomeye, ariko benshi muri bo ngo ntiyabasangamwo ibinezereza, hanyuma baherera mu bugaragwa. Ivyo tubisoma mu gitabo cy'Abanyekorinto ikigabane c'10 kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 6. Natwe rero bavukanyi ntitwokwirengagiza ivyashikiye bene Isirayeli kugira bitubere inyigisho mu nyifato yacu. Tubiravye neza, bankunzi b'umwami Salomo nibo bari nk'abakozi ba leta uyu munsi n'abasoda ngahi wacu. Muravyibuka aho hahitiye uwo mutego twarawuguyemo, natwe turasambagurana aho kubaka igihugu. Abakozi ba leta bakinjira kubera nkunzi, ndetse utwo tuntu twiza twose tubutwa bamwe. Harabaye gukumirana, bamwe baca bitwa abakire, abandi bitwa abanyarucari. Muribuka muri kiya gihe cazana amagiza n'amasoro. Erega nuno munsi hariho ab'imitima ikiri hejuru bataratangura kurya amagi n'inkoko, babibonye bavuga ngo ni ivy'abasirimu. Ico rero kirakwega umudugararo mu gihugu, cyarakweza umudugararo muri bene Isirayeli umwami Salomo amaze gupfa. Kuko Salomo amaze guhamvya abasekuru, igihugu caciye cicamwo kubiri. Imiryango 10 yigenera umwami wayo, imiryango 2 isigarana na Samurago wa Salomo. Nico gituma muzobona handitse ngo Isirayeli yagararije umuryango wa Dawudi gushika n'ubu. Soba mu gitabo ca mbere c'Abami ikigabane ca 12 ku murongo wa 19. Rero bavukanyi barundi bene wacu, murumva yuko ugwariye bene Isirayeli natwe rutatwibagiye. Ivyashikiye bene Isirayeli nivyo vyadushikiye kubera ubutegetsi bubi. Harabaye amacakubiri gushikaho bene Burundi bicamwo kubiri. Mbega ugira ngo nta vyatevye bigashika aho haboneka n'abiheba bakita bakaja mu vyo kugwana. Mbere ico gihe n'igihugu caciye cicamwo kubiri, ngo bamwe ngo nabateshejwe izabo, abandi nabo ngo nabasanzaye. Turavyibuka twese. Ivyo vyose nivyo vyotubera inyigisho, tugasaba ikigongo Imana kugira ngo mutima mweranda asubire atwungire ubumwe nk'abavukana koko. Nico gituma twakoranye uno munsi imbere y'inyonga z'Imana, hakaba ari n'akanya keza ko gusaba ikigongwe
kugira ngo Imana turabe ryiza, hanyuma tuze dushike mu gihugu giteye imbere turamahoro. Twaraguye muri uwo mutego, nico catumye uno munsi tutaratangura kurya ivyamwa by'iki gihugu ciza Imana yaduhaye. Umutego ugira kabiri twaguyemwo nuwo gushaka kurya ivyo tutazi iyo bivuye, tutabiriye akuya. Wa munyamahanga arazi neza ko abasangiye ubusa bitana ibisambo, aca adusamarisha imfashanyo. Wa mukozi wa leta agahembwa atazi iyo ayahembwa ava. Murabona ko n'ubu bigoye ko abakozi ba leta bemera ko amahera bahembwa ava mu bikorwa vya bene gihugu, kuko iyo baba bari babizi baba babafata nk'abakwe, ndetse iyo baba babizi ntibaba bareka kwegeranya amakori n'amatagisi, kandi bazi yuko ayo bahembwa ava ngaho nyene. Abenshi mbere bobo bibaza ko hariho ikigabo citwa leta gifise igisanduku c'ibihera vyinshi, aha uwashaka akongera akima uwashaka. Nico gituma bose muzokumva baguma bavuga bati leta mpa, abandi ngo nyongera. Ivyo navyo bikazana impari nyinshi, ugasanga mbere nitwe turiko turisubiraniramwo uwaduhenze yirorerera. Muzobona mbere aca wenyene ari wadukwega ngo tugende ngo gukorera iwe. Nico gituma mwene Burundi yovuye bene wabo aca asimbira kuvura Murundi, aho kwigisha mwene wabo akigisha Murundi, ataca mu mari atanico yamumariye muri kahise kiwe. None tuzokorera igihugu cacu ryari ngo kibe igihugu c'amata n'ubuki? Tuzokora ari uko abanje kuduhera, canke impembo uzova mu vyo twimbuye twakoze? Tumenye ko turi mu gihugu c'amata n'ubuki, ariko ayo mata n'ubwo buki bizova mu bikorwa vyacu. Iyo tuvuze igihugu c'amata n'ubuki, ndazi ko hariho abacavuga ngo none ko twinjiye mu gihugu c'amata n'ubuki ni kubera iki duhunga ubukene? Uri kuri iryo jambo yohava yihakana Imana, akavuga ngo Imana irabesha, ngo koko yari yavuze ngo uzofungura uhage uhezagira umukama Imana yawe kubera igihugu ciza yaguhaye. Tubizirikane neza, Imana ntiyaremye umuntu ngo ajye yicaye canke ngo asegerereze. Nimurabe mu vyanditswe, handitswe ngo umukama Imana araheza ajana umuntu amugerera mu murima wa Edeni ngo awurime kandi awuzigame. Biri mu gitabo c'Itanguriro kigabane ca 2 ku murongo wa 15. Umuntu w'Imana rero nka twebwe nukurikira amabwirizwa yayo, akagamburuka agakora ico imubwiye. Abaririmbyi baririmbye bavuze bati dukore ico twaremewe. Umuntu yemera Imana nugamburuka agakora ico imubwiye. Kira noneho nitwaba twitegera neza, n'igihe umukama Imana yagira isi n'ijuru, ngo nta giti na kimwe cyo mu ndimo cari kw'isi, kandi nta catsi na kimwe cari bwamere mu ndimo, ngo kubera umukama Imana atari bware kure imvura ngo igwe kw'isi, kandi ngo kubera ata muntu yariho ngo ari misi. Muca mwumva rero ko umuntu ategerezwa kurima isi kugira ngo ateragire yimbure ivyo afungura. Ibi nivyo dukwiye gutegera kugira tumenye ko umuntu ataremwe ngo aze kwicarira kw'isi atacaho amaboko. Aha muca mwumva rero ko mu ndwi umuntu ategerezwa gukora iminsi 6. Tuvugishije ukuri, umuntu yokora iminsi 6 mu ndwi ntiyoshobora gukena. Uno munsi nitwaba igihugu cacu kitaratera imbere, nukubera tutaramenya ibwirizwa ryo gukora iminsi 6 mu ndwi. Namwe
muhava muvuga ko mwese mukora iminsi 6 ariko mutaratera imbere. Bararaba neza, hariho kuja ku kazi no kuja ku gikorwa. Kenshi muzosanga mumara umwanya ku kazi ariko ata mwanya mwahaye igikorwa. Ubonye watonze ariko ntubone umwimbu, ntuba wakoze. Noneho no mu gitabo c'imigani barayamaze bati mu gikorwa cyose kirimwe inyungu, ariko imvuzi ya meshi itahira ubukene. Iri mu gitabo c'imigani 14 ku murongo wa 23. Muraraba rero neza ko tutaba twatonze kubarama gusa, twivugira amajambo, twisuka no mu vy'abandi. Bavukanyi Barundi bene wacu, n'abatumwa b'Imana baraduhimiriza gukora n'umutima ubikunze, nk'uko turiko turangura igikorwa c'Imana atari gukorera abantu. Musomye mu gitabo c'Abanyekolosi 3 umurongo wa 23 handitswe ngo ivyo mukora vyose mubikore bivuye ku mutima nk'abakorera umukama, ntimube nk'abakorera abantu. Aka kantu ababa bakwiye kukinovora cyane, bari bakwiye kuba abakozi ba leta. Ntimube nk'abakorera abantu. Umukozi wa leta ntakorera umuntu numwe, ni nk'ukorera Imana. Umukozi wa leta akorera igihugu cyose kandi nawe nyene aba ariko arikorera. Niwe rero yarakwiye gukorana umwete atidodomba kuko si umucangero. Ukwiye kwidodomba ni ukorera umuntu nkawe, kuko wewe yohava avuga ati ndiko myokera naka. None rero mubifate nka nkama, nk'uko umusiguzi abivuga, ico ukuboko kwawe gushobora gukora cyose nugikoresha ubukomezi bwawe. Tubisoma mu gitabo c'umusiguzi ikigabane c'9 umurongo w'10. Aha rero bene wacu twotegera neza ko Imana yaduhaye umutahe, bikaba ari byo byose biri mu gihugu, iduha n'ubwenge kugira ngo tubihingure. Mwarabonye ubu uko dufise umutahe muri iki gihugu cacu, dufise isimera, ahahora inyovu turahaye tuzirima kugira ngo turonke ivyo dufungura, none na bwa butare turatanguye kubwimba. Ariko rero uravye neza muri twebwe hariho abagihahamira kuja mu vyicaro vy'iteka kugira ngo turye ivyo abandi baruhiye. Burya nkuko tubisoma mu gitabo ca mwene Siraki, igitabo ikigabane ca 38 kuva ku murongo wa 24 gushika ku 34, niho havuga neza bati ibikorwa vy'amaboko nivyo biteza imbere igihugu. Abateza imbere igihugu nabo bakaba ari aba bakurikira: hari abarimyi n'aborozi, hari umubaji, abajisha, abacuzi, ababumvyi n'abandi bakora ibikorwa vy'amaboko. Muri make abateza imbere igihugu n'abahingura ivy'Imana yaremye. Iki gihugu cacu ntigishobora kuzotera imbere tutemeye guhingura ivy'Imana yaremye. Mbere muri ico gitabo ca mwene Siraki handitse ko abo bantu batabonetse nta gisagara cyo kubakwa, nta woronka acumbika canke atemberera, ndetse ngo ntiyoronka ico afungura canke ico yivuza agwaye. Nico gituma dukwiye kubaha aba bahinga b'abanyamyuga kuko nibo bateza imbere igihugu. Mwene Siraki arabandanya avuga ati igituma iyo myuga abo bantu badahurumbira muri iyo myuga ngo nuko ngo abayikora atawubaronderera mu nama z'igihugu, ngo mw'ishengero, ngo ntibicara mu bibanza vy'icubahiro, ntibasasa mu ntahe, ngo mu gupfundika ingingo ntawubahanuza. Urumva igituma hariho abantu badashaka gukora ibikorwa biteza imbere igihugu, no kubera abo bantu ngo utabarondera mu nama z'igihugu.
ngo mwishengo canke mwishengero ngo ntibicara mu bibanza vy'icubahiro. Ngira mpava ndaba batari muri tribune ko aribo bateza imbere igihugu, kandi nivyo kuko nibo bakora ibikorwa vy'amaboko bagatanga amakori n'amatagisi, hanyuma abari muri ivyo bibanza bakabona kubaho nabo nyene. Ngo ntibasasa mu ntahe ngo mu gupfundika ingingo ntawe bahanuza. Ngo bisubiye ngo ntacerekana ko bafise ubumenyi ngo nuko bazi gufata ingingo, ngo kuko ngo ntubasanga mu baca imigani. Ngo ariko ngo bobo barunganira mw'irema ryamaho. Ngiki ico umuntu yaremewe rero, kunganira irema ryamaho. Imana yakuremye ngo bandanye wunganira irema, kuko ivyo ukeneye vyose utegereza kubihingura. Kugira ufungure utegerezwa kurima ugahingura iyi si. Kugira wivuze uvugwe utegerezwa guhingura imiti. Kugira ngo uronke aho wubaka utegereza kuba ufise ababumvyi n'abubatsi n'ababaji. Murumva yuko abakora ivyo nibo baba bariko barunganira irema ryamaho nk'uko mwene Siraki abivuga. Bavukanyi, turashaka kunganira irema ryamaho kugira ca gihugu cacu tukigire igihugu c'amata n'ubuki. Nico catuzanye ngaha kugira ngo duhanurane, tubwizanye ukuri yuko umwe wese yogira ico akoze kugira ngo yunganire iryo rema, duhingure duteze imbere igihugu cacu, kuko umutahe twamaze kuwubona. Ntitworonka igihugu ciza nk'iki, Imana ntiyoduha ngo twongere tuyimanuze. Nico gituma muri iki gisabisho harimo gukenguruka. Dukenguruka yuko Imana iri kwitwugurura amaso, dukenguruka ko iri kwiratwereka ivyari vyihishije, dukenguruka ko yatujabukije ya magume yose yatuma dutangura kwidodomba ngo none ca gihugu tuzokibona ryari. Noneho rero kuri uyu mwaka turiko turasozera, nkuko twari twawise umwaka wa mbere, ni umwaka werekanye koko ko ari uwa mbere urora kubaka ca gihugu ngo kitubere igihugu c'amata n'ubuki. None rero ko dushaka kubaka ico gihugu c'amata n'ubuki, muri iri koraniro nivyo tuzobandanya tuganirako kugira ngo aho tuzovira ngaha dutangura uwundi mwaka koko tuze tuveho twigiriye inama. None rero aka n'akanya ko gushimira Imana. Dushimira Imana kuko yaducanye muri bwa bugaragwa, ntitwibagire kugira ngo ntituze dusubira inyuma. Imana yaraturinze, iturinda amagume menshi, mbere bamwe barahasize agatwe. Urabiguze igihugu, uri n'abandi usanga aribo bisutse. Ivyo vyose twebwe tukiri ngaha turabatabarutse, none tubandanye dushimagiza Imana tuvuga tuti Uhoraho arakomeye kuko yatugiriye neza akatujabutsa ubugaragwa, none uno munsi tukaba dushitsaho twokubaka igihugu cacu. What's
Avez-vous l'impression d'explorer le monde? Holy Travel and Job Connect Agency facilite et sécurise votre voyage. Agence de confiance basée à Bujumbura, avec des branches à Gitega et Rumonge, nous sommes spécialisés dans la vente de billets d'avion vers toutes les destinations, l'assistance complète pour l'obtention de visa de visite, et spécialement pour Dubaï, le permis de travail et le visa de travail. Votre projet commence ici. Confiez-nous vos ambitions, nous nous occupons du reste. Holy Travel and Job Connect Agency, pour un monde sans frontières. Contact pour information ou affaires. Téléphone, plus 257 67 88 0, 251, plus 257 64 37 32 56, ou bien sur notre adresse e-mail holytravelagency8@gmail.com, ou nous visiter à l'adresse Avenue de l'Université, Hôtel de Ville, numéro 12, Bujumbura.